I kon ta bai duna balanse entre kuido di oseano i tambe di peska? Henter e visserijverordening lo bai wòrdu revisá i esei ta loke nos ta trahando riba dje konhuntamente ku e piskadornan. Dus pa medio di un plataforma nashonal di piskadó manera mi a splika awor inanan, e piskadónan ta bai duna input. Ami ta kere fervientemente den regulá i no prohibí. Spearfishing mes ta un ehèmpel perfekto. Si nos tine regulá debidamente, e por wòrdu ehekutá i praktiká dor di esunnan ku ta hasi esaki den un forma responsabel. Pasobra una bes bo prohibí el, tòg hende ta bai purba hasi el i bo no tin ningun tipo di kontrol riba dje. Dus, nos ta kere ku regulá e aspektonan i tantu e ku kosnan ku tin aktualmente kaba den e Visserijverordening pa diskutí nan abiertamente ku e piskadónan pa asina kinan nos por hasi e kambionan ku ta benefisiá tur partido den den esaki. Dus no solamente Land Aruba pero tambe e piskadónan i mirando ku e piskadónan tambe ta biba di esaki, nan tambe por tin un entrada i mas ku tur kos ku tin piská pa e futuro generashonnan tambe ku lo kier hasi esaki. Kon lo por yega na un kooperativa di e piskadónan? Mi mester bisa ku konhuntamente ku Santa Rosa nos a a engage un un third party pa asina ki nan traha un proposishon kon ta bai hinka un kooperativa den otro. Idealmente nos lo kier ku e kooperativa bini na Barcadera i ta bezig ta sondeando tereno kon pa bai hasi esaki posibel. I mas ku tur kos mi mester bisa ku e kooperativa no ta solamente pa pa peska pero tambe pa agrikultornan lokal i nan mes por bira shareholders di esaki di e kooperativa tambe. I de Aruba ta konosí kaba pa ta suksesful ora ta trata tin kooperativa. Si nos wak nos sektor turístiko, 40% di nos hotel room inventory ta timeshare i timeshare praktikamente ta un kooperativa. Dus nos a hasi kooperativa suksesful den otro ramonan i mi ta kere sigur ku nos hendenan lo por hasi un kooperativa suksesful tambe ora ta trata sektor primario. I e ultimo pregunta tabata e ki kambio minister lo proponé pa nos awanan teritorial? Dia 22 di aprel awor e kinanan ta dia ku mundu ta selebrá e di 53 aniversario di e Earth Day. I e dia akinanan e Ministerio di Naturalesa lo ta organisando un konferensia, un forum internashonal kaminda lo tin partisipante di diferente keynote speakersnan internashonal. I e dia akinan tambe e ministerio lo entregá e konsepto di lei pa loke ta trata Rights of Nature, Rights of Ocean den un solo legislashon pa e por kuminsá kana su proseso formal i di e forma aki nos ta trese e balanse den e kresementu ekonómiko, pero tambe e kuido i e maneho di nos naturalesa a traves di un legislashon. Dus esaki ta e parlamentarionan lo wòrdu lo risibí un presentashon dia 20 di aprel si tur kos ta bon i dia 22 di aprel boso tur tambe lo risibí un invitashon ofisial. Konsiderá esaki komo un invitashon informal, pero esun ofisial lo yega pa boso forma parti i ta presente den e forum aki tambe pa boso tin tur e informashonnan nesesario.